Halo guys, kembali lagi di Vlog. Yo, what's up? Sekian lamanya gua vakum ya dari YouTuber Indonesia. Kita kembali lagi di Vlog. Hari ini gue rencana sama teman-teman gue, ini ada Rangga, kenalin dulu. Rangga anak Depok, anak Depok asli nih. Nah, ini Bang Jumar, dulu juga pernah ikut ke tempat yang akan kita laluin. Hari ini gue rencana ke Jantung Inar lagi, cuman yang episode sebelumnya gue gak tayangin di YouTube. Itu karena ada beberapa kesalahan teknis saat pengeditan. Jadi ikutin aja keseharian gue dan teman-teman gue ini untuk hari ini. Nanti kita jumpa lagi di Jantung Inar, masih di Kubar. Happy you were mine. It sucks that it's all ending. For too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Yeah, And hey. don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going Hey. out of bed. Yeah. And I'm happy that you're here with me. I'm sorry if I tear up. When me and you were younger, you would always make me cheer up. Taking goofy videos or walking through the park, you would jump into my arms every time you heard a bark. Cuddle in your sheets, sang me sound asleep. Yo, what's up guys? Kita baru nyampe nih. Jumar, ini Rangga, dan kita mau OTW ke bawah dulu. Oke? Tungguin. Halo guys, kita sedang OTW dengan persiapan seadanya. Lihat buat berenang. Iya. Kita akan OTW. Kita nih hari ini bertiga aja. Jadi ceritanya kami mau refreshing dulu. Karena sebelumnya udah kerja beberapa hari, kerja berat. Jadi kita mau refreshing. Oke, ikutin terus di vlog jalan-jalan. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup. I don't wanna fall. Akhirnya kita sampai di Jeng Jantur Inar, Kubar punya. Makanya kalau lo yang suka dengan air terjun, kayaknya lo wajib ke Jantur Inar. Punyanya Kutai Barat. Udah nggak sabaran main air. Jadi kita akan coba sana langsung. Lihat. Segar sekali. Lihat, bisa dilihat. Tidak mengecewakan. Tunjuk tetap di vlog jalan-jalan. Sebenarnya guys, jadi di Kubar ini masih banyak tempat-tempat wisata yang sangat indah, seperti contohnya Jantur Inar ini. Cuma buat kalian yang memang suka traveling atau jalan-jalan seperti ini, kalian harus memperhatikan salah satunya, yaitu seperti ini. Sayang banget guys, sayang banget. Jangan ditiru lah ya, karena masih banyak hal-hal positif yang bisa kita lakukan untuk menyelamatkan tempat rekreasi seperti ini. Jadi masih banyak lah hal-hal yang bagus. Oke, jangan buang sampah sembarangan, tetap sayangi tempat wisata di daerah kalian. Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee. Jadi baru gua sama Bang Jumar. Ini arus lagi naik, jadi kami belum banget bisa dapat benar sederas ini. Jadi sungai lagi naik. Di sungai lagi naik, air semua juga lagi naik, jadi
kasih ini pemandangan yang sangat wow sih menurut gua. Rangga lagi mencoba buat ini. Keren. My trip, my adventure. Kalian wajib kesini. Oke? Rangga ke hello. Oke, gua sama teman-teman gua menikmati indahnya air terjun Jatiluhur ini dulu. Kita ketemu lagi setelah selesai. Oke, tetap di Vivo. Hoping you'll find someone else, cause yeah, we still young. There's so much we haven't done. Getting married, start a family, watch your husband with his son. I wish it could be me, but I won't make it off this bed. I hope I go to heaven, so I see you once again. My life was kinda short, but I got so many blessings. Happy you were mine, it sucks that it's all ending. Halo guys, ya kita sudah berada di mobil lagi. Nih, ada ngos-ngosan semua. Karena terus terang untuk naik kembali dari air terjun ke atas itu kita harus melewati beberapa tangga lagi. Jadi ya cukup membakar lemak. Lewatin anak tangga yang lain, Bray. Iya. Jadi Anak tangga yang tadi. kami sekitar sejaman di bawah, ya lumayan lah buat menghapus penat yang ada di kami kan. Mungkin untuk hari ini perjalanan di vlog kita ke Janur Innar untuk saat ini sampai di sini dulu. Kita jumpa di vlog yang akan datang berikutnya, oke? Ya pesan dari kami cuman itu tadi. Tetap jaga lingkungan yang ada di tempat wisata, jangan buang sampah sembarangan dan jangan melakukan hal-hal aneh mungkin. Tetap sayangi lingkungan Anda dan terus membangun tempat wisata. Tetap santuy kata Rangga. See you. Bye. Jangan kemana-mana. Jangan lupa subscribe, like, and comment.